Azul, azul. Lweqt-nni ruḥeɣ ad awen-d-hedreɣ awal. Yeffeɣ-d, amek i s-qqaren, uṣuni dihin, iṣuni-yi-d yiwen dihin. D acu i d-yenna? D taggara n wass, ass-akini n 14 janvier 2026. Aql-aɣ rrif lǧameɛ, tlemmast n temdint. Akka tettwalim dagini, d ayen akken ixeddmen Ṭaher Ǧawed. Atan ttɛawiden-as, ur ẓriɣ ara d acu ara d-yeffɣen dagini. Voilà, aql-aɣ i tlemmast n temdint. Voilà, aṭas n les travaux i yetteddun akka tura, ttɛawaden dagini. Voilà, ar tama-inna d lǧameɛ. Ad wen-iniɣ iḍ amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Voilà.